ewa utalakana wakwena kunyi ina hanjeka kapema mba chetu soje tuchase kwa tunanunga nyishima kanda chihwa shima chino tunatecha mchali mtsuo chino cha chizo pye mkivangu nyikudanya mama kudanya nganga kudanya mama kuzonona shima chino mnuti pangika kanawa we tunachiya mba mtuka sulumana kuletu atata kanda ntwanda kaphala mala jeso chako jetu momo muphutukana mbengo yeso twabachi muika mwambana muse aliweza ngo ndiretu ngo igwashi iko kha kana kalionga mlolo wo wana katwa awo kana mono kana kadulika kuma kana kalibishiya ndiretu yatamine igwashi kha kuchimika pa igwashi hala piono igwashi chumana kamba chili chipi ayo katwa manyentrada ni saida yeto tatwa manyentrada saida tatamine nayo mbakuchimutuka pa igwashi keve nupangika chumacho keshika kana kalilonga chinja mama kana kalilonga ayo inda kali atwa bema tala kweswa nayi mulonga wayo wakupaona bema kweswa nayi sambio linene katwa mine uhisho koto chima tutame mchota tusophenenyi mama ndo ato tunambe maka mahasambio uhiyo mwika pa kulete malunga ayo apyali bishi yango ngondiretu ngo igwashi kuchimika pa igwashi aminaka mona limwe tangwa miko tata mwamukwata kutefika aku mwana ngana yali ngaliposwa muntu atata kuyani kuhanjika falanga kufuta kaka mwechele mbamuka katu kama ndumbu shami hali mwa yako kuti mala ndumbuli mukadeya mngenya pa spera inda kaneza akwetu lo spera kaneza pinja tungu mkengo tuye yoli ngwawu njwa mwenyewe mwena usengo mwena ungoyeni akumutu isapinjira tungu mke yomezami kuti ndumbweni wayangu mwanda mukadeya kaka fuje kama falanga koto keshika yenwa mama nakalibishia atunatwa manyimeka nyeya unyo mwene wenu hapana pungo tuli ngwetu tuli chimikango ni malunga kuti mtuka pachi mkani malunga yenwe nainga kulu natwa machako cha kulutwe vumbile yenwe ligulu la kunyinga kulu natwa mine ni uhishio ka keshika kutachima kuchulumbuna jena cho tunajisunzuka kesho na vangu danya mama kudani nganga shima chino kulutwe kuchinezi kwa bile umwe tata wo yanga mnene teka kulonza chinji ka kulonza tushitu kutakumuna tata amba tapoleni po wawo chana kamumbachila ana atatu nyume mwana kanda changu msolola kumahyo keshahala pia mumumbata hamene mukuchango ngena kumahetu ngo kangsanikanga ka mapuye makulwana ponwa mumbata nyaka kulinga tangwana tuka kumahyo ngunda kutachunda cheso mabukuka kuyani kumsambulia ahala pia goto niwe ufumba linawo kana imekulweza kumahyo kashima kilinje kangana kumahetu muze maya kwe kusema muweza ikomeza mshipitali kambalikisa khoko ka yenu no akushikoka mwapile makulwana powo keve hamumbata mahako kwawa kakumumbanyima chechuma no pankame kuti ngo hapanyana ali kuti ngo hapa kafumba so sango na mwivu tangwaneza nikusolola ana chimwe mwana pembe akukasa kuti hunda makasa pembe wa yako kale ni mkwenu tata amwene ndemba tsumbi hali kumane amsono kuyatwa mineko musono uchilimwe kafumba ngo pefrangu yekulukapa mwamwa kuti ngwa wahalinga sidende kefika nije kufa chinoka chinji kuma henu nuwa katuka kishwangu talatala koka powo kali lelo adamvula mula iya hano mukanoke na msalimu kama kenzu kishika nupanga chima chino tata uzembata mama wenye ana atatu tupombe kuche powo mba hatala kuli muko tata unefuke mwenye tata lisesa yami usona nkwata kuma hetu ana atatu na shita kuma hetu kuchaileko chipema ngutwale kama kuma hetu ngasolole ana nguyenga tale tata ni mama hankwata usona kumane ewa yuma twako atumina ngo yakuheta sango chakwiza kumane ewa haze mwanangana lunga ngweni kambayi mana matangwano chitwe swenge na lonza twanyike ifu chite twase kuyanayo munyaha chipema achana katwama lambye mwanangana haze hene hanika yifo yakumbana katulumeni powo musono kutuna ingwa hachipema mwanangana mwana walunga uze mkowo wa mujali hachipaya kulitato ana tapengwa mbacha hachipaya ala pia tunambata kumyoto lambambaleza mchifuji mansha yetu ya yambu mwana hachifuji kulitato wa powo mkeha uze kulinaye mwana oponi mwene kishumbata kulilunga kakumbata kulinaye momo tembo zetu abwiye hakumona mebikinyi mujogwe wakaputula woto ndo mumbate kulinaye mwewa kumsa kunyima tato mambata walunga njeshize nawe hakaseka kwa ikatangu ikakasuka kulu keka likulutwe nika bonto wa tato mwona mbata nichifulu chakashikiji uli tato mwe uli nacho nichocho mnshi yami
bo mbulanga meni kumagwe maheta lamaze wetwa mama yena mandele na mala ayona siku baba yena mandele hagola amwana mbata kama thanga wayena yena habaze atikumsambuli aze hene ahalunga manangana kuhanna kujota kuli malunga nyako lisesa makulu anamvule meneke numvule tata wana wa masombo kanchitwamo cha ugwe kaheta mchuhunda umsela chitwamo phongwa mikulyana yakuzeni manyali jenyi nyata topo weswe wetwa mala matrena mala yeno kaphowa kamala ana enaya anje ana mansama cheto pia nikumona mutu waheta ngamchuhunda mwa ana mokhela ahala pia matambula mala mahina mazeka akuze mushila uko wa product yakulikuita yanwa kwetu mama yami yimamba yabi hamjifoji pomwese kamusambulia mlonga wana ngoweza kwe amanya ngumena umamda kuna kushika katola kuno ka hala pia unotuma na sambulia msheta mahina mala shingai ngwali najo mbakutala chemchitunga chuhunda hichizeko tata kumsambulia aze hene njojwana katwama kwatwama ngamanangana ha tutungumika kasumbi mkhakhala kanda chaka sumbi kunji yako kwandalona usalonga wamatwala mchota kulira to weno kuheta se kwanda kuchamna kasha kocha kusongola lona kufunisana wahalonga waze haya kuheta ko manangana nevuke mwenye hamba tata weno amati ochalona kusongo kasumbi kakulya manangana kulamba me kasumbi mtondo kuze kwene mkwa kumtereka mkopho tereka kasumbi hasa shima mzoma hanyalenyi hijalya kwanakala shima hikwahwa habomba matangwa shitatu naye mbabu twakuvula mwana amana mbaye na yei fota taipa ha kwetu yakulanda nyakulonza mukwetu lunga una mono kumayoka kumsanika twatwa mashina lenyi ngombiagala lyambiagala alo lya uta nyuwa tumbika me uta kuchipaya kwakwa mningame ngomsono mimbe ya mimi chikunjia mafu muchikunjia mafu ka ufachi tunawondo mwengena kaya manangana utala lizo lya hambango nali mono lyapukuka nglushaha kulya kanawa lushaha yeno akomambango ikola lushaha ikola hako lushaha konsoji yuna likabema mbamwiza inzamu ushishini keshikanu bangika kuli nguntu shikia milinda Alberto Bongula zambi wana zambi musono mnubanga ujoke tunawulada kuli nguntu shikia milinda wena unapaswa kamsono hakuka kama dundu tunahanjegela isochino msono batangwa makumi alingili muika leka kweshwa 10 nyumuika mwe unotuli tunapalula ishima ino kunsoba ya tata manengana wa manengana hangano mva khulu mwene mbimbiyenyi tuchikwasa kumutanda ngwela ndaka manangana haze hene dala manangana mweni lunga lami awundu ngundu shikia milinda awuyiye uhwe mbyagala shina lenyi kakulonza ubi chamuni mwini mwitata wenu mwini mama omutukana kamana kweka nuke ngwatutanuke alimbata mwini akuna muno mahina yesu awuna mono kuli ana shenyi keshuko kamanga afula ka wakuyifo yakulonza yese wamona moyo kumanewa mweni kha mwana ami unevuke mwenye yami ngina mono ngina kalima munda tatenu tunakalima munda kwakuya kumanda wame yako acho tunambe ngulungu chingombwa cheso ofu chaho katete mweswe hahwa acho ntungu chakanzwanga cheswe chahwa kuli ngulungu keshika mlesa kama tata alose kama ngulungu auze hanga tiye tule kama ndambo wa imani kumane mtula kama kaifo kaufachi kawisu yifona tunehenanga yomu kumane mwenye hola kwenye ngmambuli awopole nyawo keshika nwakuvango kudane mapogu zonona kudane nganga nuiva toto mchipwa awo mgopo mbulanga ngulilunga lenyi mba imani weletwa kuno ngenya chocheni unjiaze hene mwenundefuke mwenye mama kamba ngwenye ngulungu kumundaku kana ali chingombwa chinji kuma kukafaha itondo yesu kulyata hiyahwa kuli ngulungu uyeko kama umulosele kama ifo hanji mala kama ngunoka ifo kaufachi ngwenye lunga ngwenye tala kuno pole ami mandelena ngwenye tala kumakwe keshikukwata ko chito chakayi ami tunakeza nikusololana chakeshile kuyani miyambu nikulonza ifo ka ifo tunakane hena ayifana fupu ifoika mwenya ngowulonzele kama kashitwa ngenya yamcheshe ku miyambu chikuya ka twakunwa kevedi unga ngwini miyambu chikuya yo mame yena okupa kuma henu mulonza tushitwa sokoshe mali ifo msono kuno kuma hetu hakuya kama miyambu mulonza mama ntata mala kama ifo ya wisu ya miyambu nyufachi kama ka kumana ina nambulango chocho kuma hetu nyukuma henu kachuwa ye miyambwe mwenye akuze kuma hetu akunoya mchichu kuhasa ngwenye koto kapoka kuno uliwe sawa kwata lunga kuchimalinga machinge kumakwe shinakaya kumahyo ya powo chemalinga mwanambala kuti popombeni uli kuilungwangwangwangwa amama na inga kuno nye hali kasa uli mufumbu wa kuchinuna
mona ngwelo ngale uma mwathala mindali weza watakwiza kulekaleto po kuno ulika fa utukukwata ewe khamalangana pho womba akunokumakwe kuchimungilinga secheni mwamba imwenyewa aheno hene yacho hunda kefe mwe ulinyuta iya ngo nthumba amikali nyuta nthumba amikali nikasadera njembuntu mshili ayeyeke shikulonse ngonya awu mutu ifinde yalonzela kamakuli ifinde nyima kuwame kukuwa nyumutushia atunshili analiseke wa mbuntu nyime umweke chikumwanda chanuma kumane ngwenyewa sanika nthumba yezi kusanika nthumba ni heza kochi mbayi kunyatu uta ngwenyaha uta muli mbuntu ngwenyamba imushilinse mashiya umwengulungu anambula nthumba yekefe kumakukefe kuchi ngwenya ngulungu malamba kusengwa mi acho tunambe mumunda kafanufala pena ikashia munda wesu hawuda kumane ngwenyewa mbo hala pia hamene mutuli meneka wate chingolo shimutwala ngichikatale we munda mba unehuta nyimbundu hamene ngalimeneke kunyachi pema kwapa chingolo shikukatuka nyalenyi haya hamulweza mumunde byo ngweni jochene ngweni kwena kukwakwishilia kuwana ngalo jochene ngine kwisa kuchohunda ngweni peuta utambula utambuntu shali ngishishene kwako bomba kulesa pholeni unefuke ngwenye mifa amama alikaji ya hayo beme nyiya bihya ngolunga halumka tata unefuke ngwenye yena pholami usala hamene muhindu kame oitora chisocha muchinake mutoko nyicha kumbana mashimbo amuchinake mukahika shima nyimulangi wa meya mungutwali kumunda yami nginayi nkalimene kame hawola ya muchiwana hakwilu kucha lambe mwengulungu nalonza nyicha mwene ndoku chingoloshi nalonza mwengulungu achomba mungatuka nyize chene ka wefako nginefako mama mbani walonzele ngulungu mukabomba kokwene chibe kubomba myambo mungubomba mwengulungu meonaliye unali munda mama weno ndo wafame mba mungwiza moyo ngonya hajipema po wasala bomba kwacha mwata wadrora mputu mikumbaname lunga kwandame utambuntu shenjali weva zena kushika ngwinevako oidora mungwiza washika po lunga mwamwa chayiye uru mbulanga ni mumunda yatu amame hajifika kwilungu wangu lingeli kumbane ndambu azetoka mbahola mchisambano ataleme kusesala munda talambinga mati wesa wamika ngulungu kaneza nguli ashiya ngnyamba nakufupanga malinga lite ngwe mzwa msema kuya mahatata weno shindakenyeme mbuntu phako mengulungu mumavuwo yomi kalunga kamukaheta njangu kupu kumufu uneya kupatula ibuta fuka hali ngulungu wahichika nginemweza achifika yatu amami watalame na woma wasalanga kuchihundako oidora kumbana na woma kuhika ikashima wanda mwanangana kusaka mbashagenyi mulangi wa meya haze hiwuli kupiyame munjia na yengwe nyimba yami ngina somba kahalwishi ngisambule lupa mungu saa yako tale mkwenu wayanganyi kusomba kakushango mtwali heshima ngeni kwengi naita mama kwengi nayi ngeni nyami halwishi nginayi ngunyaji pema na yengine waya kulwishi nikusambula lupa hiyo wakaula mkolunga kumunda fapuli munda amba ikuli uli ngwaha kuno kunguli kwe kusongora munda kwana tomina ngwenye mwenze pelo na mphula chocho mwanangana weze maheta mwana lunga achifika kana twama mba wesa ngenyimba chocheni ngulungu wamona ngenya tulashima yako tale mshaibutamsi nyachi pema akafoka puto sanguloka kwandame mwatha hazene kamba shawa sakandachi tulalunga kulya mangije tale ngulungu twautise kulya shinga mana ngenesa nchenchi mtale hali ngo yakwa mse mwishamse mwana ibuta wakufuka mafa ibuta lunga katuka mama yifa kwamba nikufula marisesa mnutu konekena mala kulaka nchetu eru mputu ya twamineni nyimwenya yo mala nubanga khulu yose masomboka poma heta lumachise mwana poma talame naye weso bomba mephukushu chitambala chachi kashanga kumutwe mama tata baba ile lugo tumeshiri kuti mukaloza mama baba yabye baba tata baba nokwale waloza baba kaphokusa kuchana melunga chukulo nikuliyame kuchuda baba ya mama atasala kuchunda mama yeno mwana phowenga kuchimesa nikuliya chocho lunga kalilonza nikuji yomesame baba ya tambukeni wantenu njangu lunga kumachina mama kamlonza baba kamshama baba ya kaphoku sasa njamchunda atweswe kikiki mama aunoko kenga kusambula lupa kuku mbakuchi nyaha mama na mwana mwephukushu mbuntu jeseme mutiti mama chitambala chachikashanga mama ndundulu wa mufu mama
kilo cha mwene tambukeni mala kumachina tambukeni kumayalunga aha atu mwanangana angu antenu nchangwa antenu imane nino mwana nulanga kumutapa malunga popo mata unainga mantumbushenyi nyako atukuli hanina minanga fapo nyumumunda kumwana lunga hachifika jeshi ango mlambenu nchangwa ango mkwatenu mukasenu ngonji mugulwana nakaponge nika kanda nuchimulamba ni mukase ngonji ka uchi yenu njitare hana bomba meka mwe mutu nutalana bomba mwe mutu mbanu zenu mukase ngonji mwanangana ukwe watala ko mama akwethi kuchina linga kuchwa phala uchohola ni kuchwa phala mathu chitale hazani noko wena umkalo same noko wena yena lunga ulingulu sangena ulilunga mupi wathu maya woyo mahetaze kuona kunsha ngulungu mbinga chisheshi mama akwethi malunga ngwe twenu kono ntali yimeka mwe mama kwali ngulungu awa mama ngulungu ngwe ngulungu ngona mama hava ngulungu umuka pomba sala kuchihunda kukatukaze hene kwiza kuwana kunsha ngulungu kupa mama mba kutala mama amwene ninwamba ngolambeni mthwambala njangu yikhango lumulambeni imani nimukasenu ngonji khatino saliye kama kusonyi jimwa pya sonjanu kwata ngulungu awunambanga kunsha ngulungu awumukahashawu mbinga nzuzulu mama yeno nambuliyamo bala mugopho weza utambula ngotambukeni lunga halonza mama kesa meni kuliya geshika twakatuka homa twayangu mona chechise kutala zene nwatanga mwanangana ukwe koko kutafukulu yahola yadala lumenyi meso niwe utathalise uyangano ayeno kuthi mnulingamba amesa kunyado khanda wifa uli kunyado kushimlonga mwanangana ngo wafa mchilia chambala kabala mana izeni yenu jeswena mbe kulinga yenu na chinyingika kuma henu nguli lingenu mwanangana atu mwanangana kasusumba hakwata ni sonyi ni woma weswemba wakwata mwene hanguleni ngulungu tu yenu mwanangana anga kuya kuchuhunda ngwa hayera mwana powa lapa kana ulungali wako tate ushukumizanga nkunsha ngulungu kabomba wa mufu kuchumuka ngomama ngwa hatatu yeke vitatu mata kwisa nenyi kwisa kuwana atukana hangula ngulungu papa kuwana naye mbaheza kulusha anga kuzambula lupa wama mutula bu mba kutala ato ngokuthi ngodoko wetateni wena ngo yena alonza mama amilupana anga kuzambula akokwene kwekumundate kuna yanga gomba kangilonze kwami wala kana yanga mwane weza ngushambula haphiya kumanewa atwa kupatula ngulungu kukahangula ngulungu kuiza kuti hunda ifobo ukwemwesa mchota kulu wesa uma mivumbo kumto chao amesa kunyado khanda wiva unchinyengo lisesa kupangu mlembesheka nya shimlonga mwanangana mba yeshwara pwengu vango vumbira kanuke kumakweshenyi ikuputwa kumsavumbi mba mtwa kumlembesheka kumakako akola se mala shahenu tsumjali njane ukwe walo ngenye mala yami kwamchikuhunwa haze hene byo tupombe kuti mala athu lunga kali nyuli nyinyengo yinji kasenu mala kwa ifo ku mchihunda cheso hata kana kuliana ila kafa lunga kana ile nyinyengo yimalinga yipi kumambungesho kafa kana mbengo mala kuti mtulinga ukwe mala hakacha hamba tumonese mtulinga kumanewu azehene kwa shamu mulambya mu kwanda chimuna kwa halunga winika yeto kuma hetu intire kusololana kishikutu pembe chimwe imeka katwa kulanyika sumbi uliko kuno wetwa kumuli tishikumbata kuma hetu momoyu maimunai yakumbata kuyihunda yato mashihisa mungu twalaze anjimali saloho mangshahani kumanewo nginya hatata kuambalisha nginyimba nikasumbishenu tulenu kwa hatunai kwa minyana shami lupa zehene mwanangana kulongeza sakusha makala akwa kumwana kumbata lunga shinda bu kuchuhunda muheta kuchuhunda mwanangana zehene kukuwa lusango byo keshikano vyenye kutachima kuchilumbuna kulyanya mama kusonona hana chipeme ni happy ya mama ga kuchilumuka makuchilumuka iname ngomala evenu chapa ngachazunga ngwali muheto kumanewo keshikana cha mama mtu bangu hanjika iko mtu tala kunyima mtala kuluti kupani kuhanjika ni kulimuka yami nakwamba chambia keshingwe mutu na kutongola tishikwambila mutu chumana kwamba chako cha yamo nyishima isabwini kumuona malemba yeze yako hashira mafa keshika chako hana kulimuka kuli powo ni kulilunga kuli yako yeswe yayatwe atwamuika keshika kutachima kuchilumbuna mtu chinunga nchiko chino mnifa kuli wenu wachako chenu Alberto Bangula Zambi wana Zambi shima tuko cha mchali mwefiengo mapo halmu kama lunga chino kuchineza tamu chitatu malupo halmu kama lunga chino kuchineza wabile umwe tata useshi na lenya ndoni yasema na shenya hali ya malunga mba yapa ni ntumbweni umwika wapo ntumbweni uziyasema na mwana umwika na walunga tata uza ndoni yasema na hali ya mapoli sesa mnutu kurekeni mugoma liya mugowo kamba Isabel chechi se abile nyana shenya hali ya mapo
ntumbweni walunga asema mwana umika walunga kumanewa mba po yose ambachile yose tata Antonio po wauze kali walibaga tunasanika mujoko ngini walibaga halapila nyuwa mba ngini ntungo mwana ngwe mlongofu lumuna chipi chinchi mkachila chuhunda yaba walibaga mukumbata po uze mwashijene nyana hali mapo mba ntumbweni wapo yashita mwana umika walunga ntumbwa uze muhaweni yabu tuwa kulonga chinchi shikola mba muzana kalonga shikola lambye ntumbo walunga hakola mbana tuhatala ngweni ka ya mwana myau mali ya chichu kumuhana mihunda ka inatela kumuhani kuli muhawami hanga mumbati komane ewo matu ngwenye po au mariana kwa hanga mumbati ngweni matu ya michukushashikola ngirage kumbata po hala pia uno ya muchilonga po watu ame ngine anda chikola ami mukupa ngina inyi kuchisa kursu muze mungu isa mungu wanapole ami hakola kulu mungu mbata moyo ngwenye achipema mwana lunga aha shikola shente hamanisa chanaka kwenye mkuba nikuchisa kursu jeni ila insinyero koko kwa hili mba la insinyero mwanangana muchoko kwa hile nikuchisa kursu lenyi hala pia mza sala na atunyana ulukuteme mwata uchuhunda kuheta amekamba shamali ya mwenye amipomu pangu mbate ngingene ni wata ama mwanangana ina mkula na mutu anakehe mungu